Entre le 2 et le 29 septembre, la lumière de l'été décroît lentement. L'automne s'annonce, les vendanges approchent. C'est le temps de la vigne, 9e arbre du zodiaque celtique. À la fois fragile et forte, ordinaire et sacrée, la vigne évoque un rapport subtil à la vie, à la beauté, aux émotions. Ceux et celles qui sont nés sous le signe de la vigne ont une sensibilité fine, très développée. Ils ne sont pas dans l'extériorité spectaculaire, ni dans la démonstration de force. Leur puissance est intérieure, fluide, nuancée. La vigne, c'est l'art d'embrasser la complexité sans en être écrasé. C'est l'intelligence du cœur, le regard tendre, la capacité à ressentir les choses profondément sans en faire trop. Dans les anciens récits, la vigne était associée à la joie partagée, à la communion des âmes, à la douceur de vivre. Cette dimension sociale affective se retrouve chez les natifs de ce signe. Ils aiment les ambiances chaleureuses, les discussions vraies, les moments simples mais authentiques. Ils fuient les conflits et recherchent l'harmonie, parfois jusqu'à s'oublier eux-mêmes. Ils sont intuitifs, capables de capter ce que l'autre ne dit pas, de ressentir les mouvements émotionnels avec une acuité impressionnante. Cette aptitude peut les rendre très précieux dans les métiers relationnels, les arts, la psychologie, la médiation. Mais elle peut aussi les fatiguer, car tout ce qu'ils perçoivent, ils l'absorbent. Il leur faut apprendre à poser des limites, à s'écouter, à ne pas tout porter. La vigne n'aime pas la brutalité. Elle préfère la souplesse, le dialogue, l'expression subtile des sentiments. Cela ne veut pas dire qu'elle est faible, bien au contraire. Elle possède une grande résilience, une capacité à rebondir, même après les blessures. Elle peut plier, mais elle ne rompt pas. Elle est enracinée dans la vie profondément. Ce signe est également lié à une forme d'élégance naturelle. Ceux et celles qui y sont nés ont souvent un goût sûr, une attention à l'esthétique, un sens du détail raffiné. Ils peuvent être attirés par l'art, la musique, le langage, ou simplement par la beauté du quotidien. Le monde doit faire sens, mais il doit aussi être beau. La quête de sens est d'ailleurs très présente. La vigne ne se satisfait pas de réponses superficielles. Elle interroge, elle creuse, elle doute. Elle cherche une vérité qui soit à la fois logique et sensible. Son rapport au spirituel est souvent fort, même s'il est discret. Il n'est pas rare que ce signe ait besoin de moments de silence, de nature, de solitude pour retrouver son axe intérieur. La grande force du natif de la vigne, c'est sa capacité à unifier. Il réconcilie les contraires, il relie les gens, il crée des ponts. C'est un signe qui rappelle l'importance de la douceur, du respect, de l'écoute. Il n'impose pas, il propose, il n'agresse pas, il rassemble. Mais attention à l'excès de diplomatie. À trop vouloir faire plaisir, à trop ménager les autres, il peut se perdre. Il doit apprendre à dire non, à affirmer ses besoins, à reconnaître que sa propre voix compte autant que celle des autres. Sa bienveillance doit rester habitée par la lucidité. Être né sous le signe de la vigne, c'est porter en soi l'intelligence des émotions, la mémoire de la terre, le goût des choses simples. C'est avoir un lien profond à la beauté et au lien humain. C'est apprendre à s'ancrer, à ne pas se dissoudre dans les autres pour offrir au monde cette lumière douce mais essentielle. À bientôt pour un prochain épisode.